Fes ar fi'n dechrau? Wel, dyna ni'n gael cwis bach. Ond be di enw'r cwis? Cwis y Gwestai, Cwis y Gwestai, Cwis y Gwestai. Ie, Cwis y Gwestai. Yng Ngwestai hyn yma di Lauren Phillips. Woo! Blesar dy gael di yma. Gret, cwis y gwis. Diolch yn fawr iawn. A pwy ddyn gystadleuwr yn hyn yma? Pwy da chi? Fi di Dafydd, a hwn di Meilir. Dafydd a Meilir? Ie. Da chi di bod ar y teledu o'r blaen? O, do. Do? Beth di wneud? Wel, sy'n bach o actio pan o'n i'n oddeti i'w 2 oed o beth o la. Fes di actio beth i 2 oed? Be fes di'n actio nhw felly? Babi bach ar Cymryd Field. Be, yn y twins George a Sandra? Ie. Hei, Dafydd, yn y twins. Yn y twins. Da iawn, a Meilir, ti wedi bod teledu? Do, pork pies bach. Pork pies bach? Ie. Be oedd yr Andy'n pork pies? O, extra. Extra? Ie. O, ond gyd i fwy o ran yn y cwiz, sylwi. Nod y cwiz ydy ateb gymaint o gwestiynau cywir am Lauren, a re sy'n ateb mwyaf sy'n ennill y mwg yma. Sydd yn deud, mae gen i deimladau cryf am Lauren Phillips. Da iawn. Reit, be am ni chwarae'r cwiz? Cwestiwn cyntaf. Mae gan Lauren gefndar sy'n chwarae rygbi. Ond pwy? Scott Gibbs, Ian Evans, ta Garin Jenkins. Dafydd? Scott Gibbs. Scott Gibbs ydy gefndar di? Na, ge. Na, ci. Gwendon, Meilir, pwy ti am? Be oedd nhw eto? Ian Evans ni Garin Jenkins, oedd nhw? Ian Evans. Ian Evans? Anghywir. Garin Jenkins? Ie. Wel. Chwaraewr da iawn. Yn ystef o'r Rhuthun, ystef o'r urdd yr Rhuthun hyn fan, mewn sawl cystadleuaeth gystadlodd Lauren 15, 7, ta 3. Meilir. 7. 7? 7 cystadleuaeth? Anghywir. Anghywir. Daf? 3. 3? Anghywir. 15 cystadleuaeth? Ie. Be oedd nhw i gyd? O'n i'n obsessed. Be oedd y 15? O, cystadlaethau dawnsio i gyd, core merched, core ysgol, detholiad llafar, drama, Bob dim, felly. gymnastig. Reit, cwestiwn nesa. Come on, ocia. Roedd Lauren yn aelod o ba fudiad pan oedd ei fingach. Y Sea Cadets, y Scouts, ta'r Brownies. Brownies. Cywir. Da iawn, Meilir. Da iawn. Y Brownies, ydych chi'n aelod o'r urdd ar y Brownies. Ie, o'n i'n casau brownies, sa'n gwybod pam es i. Hogan brysur, lle? Rwy'n bob dim. Reit, cwestiwn nesa. Beth oedd swydd weitha Lauren? Oce. Gweithio mewn siop trin gwallt, gweithio mewn call centre, ta ymddangos ar uned 5. Meilir? Call centre. Cywir. Ie. Beth call centre? Os sa'n cofio gwerthu rhywbeth, ac y pobl yn gas i fi ar y ffôn, o'n i'n licio fe. O, yn gas yna chdi. Iawn, cwestiwn nesa. Beth sy'n troi stumog, Lauren? Caws wedi doddi, pys lwtch, ta pysgod ffres. Dafydd? Pys lwtch. Anghywir. Mi? Pysgod ffres. Anghywir. Caws di doddi'n troi dy stumog di? Sai caws troi. Cwis y Gwestai, ie, mae'r cwis di gorffan. A sy'n yn golygu bod Meilir wedi ennill y mwg. Sa'n gwerchad am Meilir? Da iawn, Meilir. Pasio'r mwg i Meilir. Da iawn, Meilir. Diolch yn fawr iawn. A cyn yn eich ffarwelwch chi ddim ar Cwis y Gwestai, gadwch rhoi 5 hirt i chi, neu beth dwi'n cael yn hirtffaith. Wyddoch chi fod ar hael 330,000, 330 gwaith mwy na'r byd. Waw. Tan tro nesaf mae'r Cwis y Gwestai. Hedia!